Wythnos neu ddwy nôl, roedd yna 500 yn y gwersyll yma, a llawer ohonyn nhw'n gorfod byw mewn dormitories. Ond erbyn hyn, rhyw 1000 sy'n yma, a 2 deulu'n unig a dyma nhw sydd ar ôl yn y neuaddau cysgu. Mae'r gweddill erbyn hyn yn byw mewn cabana ar eu pennu hunain fel teuluoedd. A dyma ni rwan yn edrych i mewn trwy ffenest cegin un o'r cabana. Mrs Patel a'i theulu sy'n byw yma. Mae o'n le cynnas, reit gysurus a thair ystafell wely. Hefo Mrs Patel mae 2 o'r merched sydd wedi cynnig i gwasanaeth i weithio yn y gwersyll. Mae Mr Patel ar hyn o bryd i ffwrdd yn Llundain yn chwilio am waith. Yn y gwersyll yma, mae yna bob ymdrech yn cael ei wneud i ffeindio'r gwaith i'r asiaid sydd yma. Ond hefyd mae yna rai Cymru wedi mynd i anawstera yn ystod y sefyllfa ddatblygodd yn Uganda. 2 ohonyn nhw ydy John a Gwen Llian Jones wedi bod yn byw yn Uganda, wedi dod adra am wyliau, a fe gododd yr helynt yma, dwi'n credu tra iddach chi adra, rwan mae yna anawstera ynglyn â mynd yn ôl. Be ddech chi'n neud yno? Be ydy'r broblem yn hollol ynglyn â mynd yn ôl, John? Cynllunio ni efo Llywodraeth yn gweithio 2 o drefi yn Uganda. A mi ddeth yn adra fel chi'n dweud am 3 mis o wyliau. Ac o'n i fod i fynd yn ôl fis yn ôl. O'n i wedi seinio contract am 2 flynedd arall. A o'n i'n licio'n iawn nhw. Fyddech chi'n dymuno mynd yn ôl pe bai modd gwneud hynny? Fasa ni'n mynd yn ôl fasa pethau fatha oedden nhw. Fel mae pethau wwan, oes am llawer o bwynt mynd yn ôl. I ddechrau ni am llawer o bwynt cynllunio yn y sefyllfa fel mae wwan. Os am llawer o blesar i fynd yn ôl, mae pawb yn aros yn tŷ ar ôl 7 o gloch. Pawb ofn yn mynd allan. Pawb ofn trafeilio hyd o wlad. A ffordd mae pethau'n mynd wwan, dwi'n gweld pawb o Brydain adra mewn mis neu 2. Ond o ran y llywodraeth yno, fydden nhw'n foddlon eich cymryd chi a'ch cyflogi chi? Mi fasen nhw wedi bod fis yn ôl de, pan i fod i fynd yn ôl. Os mae yna rai wedi mynd ar adag hynny. Ond y rheswm, fel dwi'n dweud, eithon ni ddim, oedd y rhan fwyaf llythera a fan i gael gen ffrindiau nhw. Un arbennig yn dweud, os oes gynnwch chi unrhyw ddewis o gwbl, peidiwch o dod yn ôl. Os nad ydych chi'n... os nad i bethau wedi mynd yn ofnadwy na chi ym Mhrydain, aroswch yna. A sut mae arna chi yma o ran gwaith a phopeth arall? Wel, dwi wedi bod am interview am waith yn Kenya, drws nesaf Uganda. Wneud yr un gwaith, gweithio i Llywodraeth yn Kenya. Dwi'n yn gwybod beth sydd digwydd o'r interview, bod dwi'n gobeithio y byddai'n mynd i Kenya. Wrth gwrs, wneith neb yng Nghymru i'n wlad yma am fis neu 2 i weithio tra dwi'n disgwyl result yr interview. Fel mae pethau wan, fedra i wneud dim byd yn disgwyl. Da chi'n cael tal di-waith tra da chi yma? Na, da chi'n byd. Wel, Gwen Llian, os di Dafydd fan hyn rwan, fod yn rhoi llonydd i chi siarad. Dafydd, ti ata i fan hyn rwan, yn te? I ni gael gweld y fam yma, na chdi, na hogyn iawn. Gwen Llian, rhain yn fan hyn rwan, yr asiaid yma. Maen nhw i gyd mewn dillad benthyg, maen nhw'n edrach yn oer ac yn anhapus. Pyn ydych chi hefo nhw rhyw ddeufis yn ôl yn Uganda, sut bobl iddyn nhw? Wel, beth da chi'n sylwi gyntaf ydy gymaint o newid byd ydy yn ymwneud sut mae'r hen bobl yn enwedig yn dal pobl sydd wedi treulio oes gyfa mewn gwlad boeth wedi geni eu magu wedi byw i hoes nhw. Maen nhw'n fama wedi lapio'r golwg mewn dillad gaea. So, oedden nhw yn Uganda, oedden nhw werth i gweld yn y saris bob lliwiau. Oedden nhw syl ar stryd fawr Kampala. Chi'n gweld nhw oedden nhw'n allan deuluoedd i gyd efo'i gilydd a pawb yn ei dillad gora. Lot o'r bobl ifanc mewn dillad oedd yn dillad nina. Ond fydda'r merchaid canol oed a'r merchaid hen. Pawb yn ei bangles a'i earrings a'i mwclis air. Wedyn pobl gefnog, fel sa chi'n deud, gradd uchaf cymdeithas oedd rhain yno, ie? Wel, ia, fyswn i'n meddwl,
siopwrs a pobl busnes a wel, maen nhw oedd y dosbarth canol ucha fel petai, os ni ddim. Mae'r wlad rwan heb y dosbarth hwnnw'n gyfan gwbl.